Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, tere hommikust! Alustame Riigikogu täiskogu esimese istungjärgu 6. töönädala neljapäevast istungit. Kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes soovivad üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Palun Mihhail Korb. Austatud juhataja, lugupeetud kolleegid, Keskerakonna fraktsiooni liikmete nimelt soovin üle anda arupärimine peaministrile. Arupärimine puudutab LNG-terminaali ja Balticconnectori ehitus Soomes ja üle Soome lahe. Nagu me kõik teame, umbes pool aastat tagasi Soome ja Eesti peaministrid omavahel leppisid kokku LNG-terminaali rajamisest Soome territooriumi peal. See otsus oli suht üllatav kogu ühiskonna jaoks, sest nagu me kõik teame, kõige parem koht LNG-terminaali... Austatud ettekandja, ma vabandan teie ees. Head ametikaaslased, saalis on liiga suur lärm. Ma palun, et me austame ettekandjat ja neid Riigikogu liikmeid, kes soovivad kuulata. Ma tänan teid. Palun. Tänan juhataja. Ja sellest ajast, kui sai see kokkuleppe tehtud, juba pool aastat möödas ja kahjuks siia maani me ei ole ühtegi enamat positiivset uudist kuulnud. Ja selle jooksul ka selgus, et LNG-terminaali ehitus Soome on raskendatud lihtsatel põhjustel, kuna navigatsioon mööda Soome lahe talvisel ajal on raskendatud ja lisaks sellele on suur oht, et LNG-terminaali ehitus Soome territooriumis tõstab gaasi hinda Soome jaoks, mis hetkel Venema Soomele müüb. Ehk jutt käib sellest, et väga võimalik, et Soome üldse ei ole huvitatud LNG-terminaali ehitusest Soome territooriumil. Selle teemal küsimegi peaministri käes 6 küsimust ja loodame positiivsetele ja põhjalikutele vastustele. Aitäh teile! Palun Riigikogu kõnetooli Martin Helme. Lugupeetud spiiker, head kindlasti kolleegid. Kindlasti või tervitame teda. Valdus taas spiiker. Konservatiivse rahvaerakonna... Vabandust, jah, ma sain juba aru. Konservatiivse rahvaerakonna fraktsiooni poolt annan üle erakonna seaduse muutmise seaduse, mille eesmärgiks on vähendada riigieelarveliselt erakondade toetust praegusega võrreldes umbes poole võrra. Nimelt on viimastel aastatel keskelt läbi 5 miljonit eurot aastas kulunud maksumaksja raha erakondade peale. Rahvakogu üks enim käsitletud teemadest oli erakondade riiklik rahastamine ja erakondade liiga suured kulud valimistel. Me leiame, kui meie erakond pooldab täieliku riikliku rahastamise lõpetamist, leiame me, et selle jaoks ei ole siin parlamendis olemas toetust ja kompromissina pakume välja poole võrra vähendamise. See vähendaks automaatselt ka valimistel tehtavaid kulutusi, sest et erakondadel oleks vähem võimalusi laristada. Seos sellega annamegi üle seaduseelnõu muutmiseks. Palun Riigikogu kõnetooli Mark Soosar. Tere hommikust, armsad kolleegid. Suitsupääsukesed on kohal ja varsti võime me pääsukese poegade laulu nautida. Täiesti kindel, et iga üks meist leiab ka mõne rukipõlluse eest mõne sinise õie sel aastal. Aga kas keegi teist on juba värske räime suhu saanud pista? Ma ei hakka küsima, et mitu kätt tõuseks. Aga meie rahvuskaalaga on asjad väga täbarad. Ja viimane räimepüügi kants on Liivi laht. 85% rannapüügist toimub veel seal. Aga selle kevadised regulatsioonid on taolised, et ka selle püügi lõpp paistab. Ja selle tõttu me üks Pärnu koolitüdruk, Marianne Mikko ja 2 Pärnu koolipoissi, Hardi Volmer ja mina anname sisse arupärimise maaeluministrile Urmas Kruusele ja küsime,
kuidas ta saaks aidata Kihnu ja Manija kaluritel oma riigi poolt ette nähtud kvoot välja püüda, sest et skeemitamise ja vigurdamise ja jooksüsteemidega poole sellest kvoodist on juba välja püüdnud hoopis teised inimesed. Ja meie küsimused ongi, kuidas kavatseb põllumajandusministeerium hüvitada Kihnu Manija kaluritele saamata jäänud tulu, mis on kusagil 130-140 000 eurot, ja teiseks, kas Vabariigi valitsus on valmis üle vaatama regulatsioonid räimepüügiks ning muutma rahvastikuregistriseadust ja püsiasustusega väikesaarte seadust, mis välistaks tulevikus skeemitamised püsielaniku staatusega. Aitäh! Palun Riigikogu... Aitäh vaikuse eest! Palun Riigikogu kõnetooli Jüri Adams. Lugupeetud rahvaesindajad, Vabaerakonna fraktsiooni nimel annan üle erakonna seaduse täiendamise seaduse eelnõu. Selle eelnõu ajalugu on selline, et Vabaerakonna formeerimise ja ka selle, et meie fraktsioonina praegu siin oleme, üks oluline element oli see, et grupp inimesi hakkas koguma allkirju avalikule pöördumisele, mille sisuks oli, et 2004. aastast kehtivat erakondade riigipoolse rahastamise süsteemi oluliselt muuta ja vähemalt esimese sammuna vähendada kogu summat poole võrra. See kogu summa tuletan meelde on praegu 5,4 miljonit eurot aastas, nii et idee on siis 2,7 miljonit. Et kuna meid selle idee esindamise tagajärjel tõenäoliselt see oli see põhjus, miks meid valitsuskoalitsiooni läbirääkimistelt kõrvale lükati, kuna ei sobinud ülejäänud erakondade arusaamisesse, siis me tuleme selle ideega praegusel hetkel tagasi eelnõu vormis. Head ametikaaslased, rohkem kõnesoove ei ole. Olen juhatuse nimel vastu võtnud kaks eelnõu ja kaks arupärimist ning vastab meie kodu- ja töökorra seaduse otsustab juhatuse nüüd edasi menetlemise. Läheme edasi nüüd teadete juurde. Nimelt täna pärast täiskogu istungi lõppu toimub siin istungi saalis võrdse kohtlemise toetusrühma asutamiskoosolek. Kokku kutsuja Joko Alender. Head ametikaaslased, ootame aktiivselt osavõttu. Viime läbi nüüd kohaloleku kontrolli.